Hei, Olli on siin ja kui see video tundub nagu see oleks kiiruga tehtud, siis arvatavasti see on sellepärast, et see on kiiruga tehtud. Nüüd üldjuhul mulle meeldib oma videoid veits aega ette filmida, näiteks viimati siin Volvo hooldusvideli niimoodi, et laupäeval filmisin selleks, et kolmapäeval oleks ta väljas ja tihtipeale satub ka tükk aega ette juba filmitud igasuguseid asju, aga ma siin planeerin omale sükest väikest tegevust või challenge'it või asja, mis peaks nüüd siis augusti alguses välja tulema ja mul on väga vähe aega olnud, lisaks ka muudele suvistele tegevustele, näiteks just see nädalavahetus käisime avatud talude päevadel, et ma pole üldse autodega nii kaua tegelenud, et nagu näha, siis minu koht on siis üle võetud murutraktori ja lumepuhuri poolt. Aga siiski teeme see nädal vähemalt ühe kiire video ja proovime, kas jõuame ka järgmiseks nädalaks, ehk siis juuni kõige viimaseks nädalaks midagi siis välja mõelda. Ja lähme aga selle videoga siit edasi. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nagu sa võib-olla tead, aga võib-olla sa ei tea ka, siis ma olen 1,5 aastat teinud seda YouTube'i kanalit ja ma olen seda põhiliselt filminud üles oma telefoniga, mis on olnud vägagi fine and dandy, sellepärast et punkt 1 telefon on ju kogu aeg taskus, punkt 2 tänapäeva telefonidel on päris retsid kaamerad ja see videopilt näeb väga ilus välja ja punkt 3 on see, et see oli mul juba taskus olemas, mingisugust lisaraha selle YouTube'i kanaliks ei ole olnud vaja välja käia, kui siis ainult autod ja autovaruosadega, seda ma oleks teinud siis ilma selle YouTube'i kanalita ka. Nüüd mingi aeg hiljem tegin ma omale siis niisuguse väikse väljakulutuse, kus on see Rode Mikker ja see on olnud minu arvates väga lahe asi. Kui mina olen siin üksinda kaamerapildis, siis on päris mõnus võrreldes selle heliga, mis telefon ise võtab, mis on muidugi ka väga hea, siis see Rode mikrofon teeb ka tegelikult väga palju paremaks selle video kvaliteedi. Issand jumal, mingid sääsed on siin küljes. Söövad mind. Aga kui nüüd vaadata mingisuguseid videoid, kus mul on see Rode Mikker küljes ja keegi teine ehk siis Rasmus on ka peale minu seal kaadris ja räägib midagi, siis ma ei tea, teile võib-olla kindlasti te saate aru sellest, aga minule on ilge piin, kui see Rode Mikker võtab minu häält siin ja Rasmus teisel pool tuba, veel enam teisel pool autot kuskil kapoti all midagi räägib. No neid helilevelid annab küll tõsta seal kuni 400%-ni, aga see ei tähenda, et midagi väga hästi kuulda oleks, nii et ma pean panema lihtsalt pisikest supakad äkki siia üles kohale. Aga jah, kiiruga video juba unscripted ja ma ei tea, kuhu mu jutt jõuda tahtis. Igastahes jah, mikrofoniks. Mul on ainult üks mikrofon. Nüüd mingisugune vahe sai Rasmus laenata kuskilt teist mikrofoni komplekti, kus olid 2 mikrofoni. See oli siis Elsa ülevaatuse video ajal, kui sättisime ta valmis, siis seal me kasutasime seda ja see oli juba täitsa äge. Ainuke asi oli see, et kuna need ei olnud minu mikrofonid, siis ma ei saanud seal sättida seda, et me räägiks nagu stereos, ehk siis mina rääkisin paremast kõrvaklapist ja tema rääkis vasakust kõrvaklapist. Nii et jaa, see oli ka omaette tore triangel, aga jah, nüüd aga selle video point, nagu sa võib-olla kuskilt pealkirjast näha võid, on see, et ma tegin väikse investeeringu siia YouTube'i kanalisse. Nüüd selle jutu põhjal on see, et võib jääda mulje, et see investeering on ma ei tea, mis ma veel pealkirjaks panen. See jutu põhjal võib jääda mulje, et see investeering on lisamikker, mis oleks ka ju ometigi hea lisainvesteering, aga ühe projekti raames, mida me siis Rasmusega siin augustis ette võtame, mille kohta hakkavad siis augustis videod ilmuma, mis on juba veits aega ette lindistatud, siis selle tarbeks ostsin ma midagi uut ja huvitavat omale.
Nüüd, kuigi telefoniga on tegelikult päris hea filmida, siit tulevad head pildid ja nii edasi, siis ma ostsin omale selle DJI Osmo Action 4 kaamera ja sellel on tegelikult päris mitu põhjust, miks ma selle omale võtsin. Nüüd põhjus number 1 on see, et telefonil taga ei ole siis ekraani, nii et mind ajab ilgelt närvi see, kui ma teen näiteks supakaid ja ma näen juba eos ette, et supakad hakkavad mul kuskil siin suu kohal jooksma. Ma ei näe, kus kohas ma hetkel siin kaadris olen. Võib-olla ma olen kaadris, võib-olla te näete mu nägu, võib-olla te näete, et ma käisin 2015. aastal Eesti õpilaste malevas, võib-olla te näete ainult minu plätusid, ma ei tea, mida te näete. Ja see on päris tüütu minu jaoks. Okei, kui veel on see asi, et ma seisan kuskil niisama kaamera on lihtsalt, siis ma saan ju muidugi ette vaadata, kus ma umbes võiksin asuda, aga kui ma teen siukseid kaadreid, siis mul pole õrna aimugi, kui hästi te mind näete, nii et selleks ongi, ma ei tea, kas te näete muidugi jälle, seal on meie projekti jupid, siis selleks on see DJI Osmo tegelikult väga hea, sest kui ma selle sisse lülitan, siis ma loodan, et sa näed, siin ees on ilusti olemas kaamera, sa näed ilusti minu telefoni ka siit pealt. Ja nüüd võrdleme, kuidas need kaks omavahel võrdlevad, selles suhtes, et teeme siin sisetingimustes, mul on hetkel on siis telefon ning nüüd krutime ümber Osmo peale. Okei, ja nüüd filmime Osmoga, minu mikrofon on sinna Osmo külge ühendatud, minu telefon oli taskus ja põhimõtteliselt üks põhjustest, miks ma ostsin selle on see, et mu telefon on kogu aeg minu taskus ja ma olen Põhjamaa poiss. Kui on rohkem kui 15 kraadi, kui on rohkem kui 17 kraadi, siis ma lihtsalt higistan meeletult. Muidugi ega minu kehaehitus sellele ka kaasa ei aita, aga see selleks ja kuna ma higistan hästi palju, siis minu telefoni kaamerad lähevad päris nagu rokaseks ja siis jälle kellelgi hea seda vaadata. Aga jah, see on üks nendest põhjustest. Siin on isegi nagu puhtavõitlusekraan, natukene on, aga ega ma väga hästi ei ole ka hoolt hoidnud. Sellele laidnurk ma saan sellele olla päris lähedal ju. Nüüd teine põhjus, miks ma ostsin selle, nagu ma ütlesin, on see pisikene lisakaamera seal, mis filmib ja kus ma näen, mida ma filmin ning samamoodi on sealt kohe näha ka, kas siis mikrofon lindistab või mitte. Et siuke lugu laul ja veel üks suur asi, mille jaoks see Osmo hea on see, et telefoni aku saab mul alguses võib-olla ta kestis, aga nüüd siin 1,5 aastaga ta on siukene, et ta nii väga hästi enam ei kesta, et sellel Osmol juba tutikast peast see aku, mis tal seal sees on, peaks kestma sama palju kui minu telefon, aga lisaboonusena on see, et ma võtsin natukene kallima paketi, kus mul oli 3 lisaakut, mis tähendab seda, et kui mul üks aku tühjaks saab, siis alla minuti mul on akukarp väljas, lõps, vana aku välja, hõps, uus aku sisse ja läki. Saab kohe jätkata filmimist täiesti täislaetud akuga ja sellel peaks olema mingisugune kiirlaadimise variant ka. Nüüd, mis veel selle Osmoga võib-olla lahe on see, et kaasa tuli selfie stick, et ma saan filmida ennast päris lähedalt, see on hea, mõnus, kerge, aga samas, kui ma tahan, ma saan võtta ka päris kaugelt. Ning lisaks, mis ma siia juurde veel võtsin, on mingisugune Osmo bite mount, et see käib mulle niimoodi suhu ja siis ma saaksin teha igasuguseid point of view kaadreid ja tegelikult veel üks asi, mida ma oletan, et sellega saab teha, mida ma natukene olen testinud, aga mitte piisavalt, on see, et ma sain Mototronilt omale siukse laheda pealambi juba tükk aega tagasi. Ma saan selle panna lihtsalt siia pealambi vahele ja siis on minu suu ka vaba, ma saan rääkida igasuguseid lollusi teile. Aga testime ära siis selle POV funktsiooni, aga mitte veel. Teeme natukene veel teste ja siis mul on üks mõte, kuidas seda point of view'd siis testida.
nii, see lisatest, mida ma teha tahtsin, oli see, et ma võtsin nüüd, nagu näha, võtsin enda küljest ära mikrofoni, mõnikord ei ole ilusti aega, no nüüd on juba näha, et vaata kaamera on natukene näkane, vaatame, kas saame puhtaks teha. Muidugi see ei ole kõige, juba parem, aga noh, see ei ole kõige nagu viisakam viis, kuidas siis kaamerat puhastada, aga mul on asja tulemas lihtsalt, ma unustasin, ma ei ole kõige targem. Anyway, ma võtsin ära mikrofoni siit küljest, kuulame, mismoodi see mikrofon siis töötab, mis me teha saame. Testime seda. Tšükene on see tavaline Osmo enda mikker ja nüüd lülitame ümber tagasi telefonile, vaatame, kuidas telefoni enda mikker on. Juhul kui siin ei ole mingisuguseid väga suuri helispaike või niimoodi, siis ma jätan heli muutmata, et ma ei hakka seal redigeerima mingisuguseid helitasemeid, asju saate kuulata laivis, kuidas on, juhul kui keegi peaks endale tahtma osta sihukest pisikest tegelast. Nii, minu Osmo enam antud hetkel ei filmi, paneme selle kõrvale, näed, juba on mul käed sassis ja ma ei tea, mida te siit kokku näete, aga see on minu telefoni enda mikrofon. Oi. Kõlab niimoodi, et telefonimikker, kuigi on hea, siis mingisugused kindlad stsenaariumid talle ei meeldi. Eks me saame tulevikus, ega me kõiki neid stsenaariumid läbi hakka käima siit. Eks me hakkame siis tulevikus vaatama, kuidas minu Osmo tööle hakkab, et jah, kurat, see Osmo selle pulga otsas on juba kergem kui mu telefon, mis on ka omaette teema, sest et ma ei tea, mugav, mõnus, lahe. Anyway, nüüd, et autodest mitte liiga kaugele minna, lähme teeme natukene ettevalmistust nii-öelda. Mul on raudselt sõine, aga mul on siin kirsika aku või noh, kirsika / Roim 80 / kõige aku, millel akut hetkel ei ole. Viskame selle kirsikale peale, sest et mul on vaja vahetada kirsika radikas ära. Kirsika radikas on siin ilusti pappkasti sees. Ja enne kui me vahetame seda, siis käiks testiks ära, kas on ikkagi radika viga. Muidugi, mis seal ikka testida on, selles suhtes, et vaatame korra, kas läheb auto keema, ega ma ei tea, vehipump see vist ei ole. Sooja õhku jõuab mulle ilusti salongi, ikka läheb kuumaks, ventikad on, mis ta on, aga jaa. Näeb isika uue kaader ka teile, et seal kohas seisavad Kirsika ja Volvo, mul on vaja need ära liigutada, need jäävad antud hetkel siia ette veits, nii et lähme teeme Kirsikaga ühe pisikese sõidu ja arvatavasti see aku on natukene tühjavõitu, nii et peame siis arvatavasti Volvoga käima panema ta, kasutama siis krokodille, et Kirsika käima panna, ja siis läheks teeks ühe pisikese sõidu. Ta mõnus tuuline ilm ka ja see pisike sõit ongi see hea POV, mis ma välja mõtlesin, et võiks nagu töötada. Lisaks, kuna on niisugune tuuline, siis saame testida kohe ka, Osmol peaks olema mingisugune wind noise reduction technology ka seal taga, et testime kohe sellega ära. Võtame siit selle akupoisi ja lähme aga välja, nüüd me filmime juba Osmoga, aga mitte POV-s, see tuleb hiljem. Vot, samasugune uue kaader nagu telefoniga oli umbes, et kuidas värvid ja asjad jäävad siia peale, kuidas videostabilisatsioon on. Nüüd, mis sellel Osmol veel hea on see, et ta on magneetiline, saan ta panna, siit on natukene Volvot näha, aga saan ta panna ilusti niimoodi, et ta ei kuku võib-olla kohe küljest ära. Ops. Oi, ämbliku poiss on siin. Jooksis just jooksis ära. Vot, tuul puhub jälle.
tundub nagu kokk. Ma vajutasin selle niisama kinni ja vaatame, kas kirsika läheb käima, kus on võtmed. Võtmed on kohe ette pandud. Nii, kõne tuli vahele. Me oleme neutraalis. Vaatame, kas käima ka läheb, see aku on tühi. Peame ikka panema särtsu Volvost, sest et see aku on mingisugune, seisis Roim 80 küljes mingisugune 3 nädalat. Siis ma võtsin ta maha ja nüüd on nädal aega siin seisnud. Ma räägin, ma ei ole jõudnud autodega tegeleda liiga palju. Lähme võtame asjad ja anname Volvoga siis kirsikale särtsuna. Veel üks hea asi, mis siin on see, et mul on telefoni äpp, millega ma näen, millele siis mu kaamera sihitud on. Nii et paneme ette väiksed prillid ja läheme Volvo käima, otsime krokodillid ülesse ja paneme käima selle kirsikana. It's as easy as that. Näed, niimoodi on hetkel seadistatud. Panin pealambi külge, siis saan mulliseda ka. Apsti. Nii, kõik välja. Ja paneme Volvo käima. Põrra. Nii, siin all peaks olema kuskil krokodillid. Jep. Nii, ma jätkuvalt ei tea, mis pidi need krokodillid käivad, aga oleme kõigepealt miinus ennem. Ja lasime tal laadida natuke aega. Nii, huvitav, mis nüüd juhtub? Ikka 0. Midagigi? See oli ootamatu. Ja nii, siis saame Volvo ära parkida siit. Kas see saab probleemiks olema või?
nojah. No proovime siis saada kuidagi sinna kohta, et rehvi pumbata. Siduri pumpamine, sest et see laager on üdelaager. Peasilinder seal all, see on läbi omadega. Kassar töötab nagu kännu tagana. Keegi võiks kompressori ka tööle panna ja. No vaatame, mis ta nüüd teeb. Mõõdik näitas meil natukene alla 1 baari, ma arvan, et piisab küll noh. Ehk siis me ei pannudki siia õhku sisse mõõdik värgi. No lähme proovime siis seda. Muusika? Kuidas ma sain? Niimoodi sai. No jah, kõrvaveega ka peal ilusti. Noh, sõidab küll ju. Milline küsimus on? Sõidab nagu nalja. Noh, põhjagaas. Või tagant tuleb natukene tolmu, tornud puhtaks. Mingi pisike kolin on tekkinud kuskile. Ohukad hakkasid tööle. Suunatuled? Ei. Kajamehed? Ei. Klaasipesu? Ei. Selline lai pidurid. Paneme siit rahulikult. No. Ilus. Aga avaliikluses ei tohi sellega sõita. Nii et lähme tagurpidi, kui see lõpuks seisma jääb. Ka.
mis ta siis teeb, kus on ventiku nupp, relee. Ma kuulsin, et ventik saaks tööle. Mulle meeldis see, et paak näitab, et ta tühi, kuigi ta enam näitas rohkem sees. No ühe tiiru võiks ikka ära teha, noh. Võtame siis seekord rahulikumalt. Näed ikka 90, paneme tuppa sooja puhuma. Seal siuke temperatuuri poisikenena. Näe, kütsiseer hakkab ka tõusma. Vana hea oli 80. Very good! Mõistsi ka? See puhub mõnuga sooja siit. Ja no, temperatuur langeb vaikselt. Vaatame, mis meil veel teha annab. Siuke pöörderaadius, ebareaalne. Very good, very nice. I like this car a lot. It's an Audi, but I like it. I like it. Very nice. Huvitav, kas ta püsiks mul katusel ka või? Ma ei tea, kas oli aru saada, aga ma võtsin tegelikult igaks juhuks käega kinni, kuna mul ei ole mingisugust kiiret või turvalist kinnitust sellele, aga jaa, suuname ta korraks selja tagusesse ja vaatame, kas me saame korraks lasta torud uuesti tühjaks, et oleks näha seda tossu, mida ta tegi. Vot. Oli tossune või? Natuke nagu tegi. Lähme teeme veel ühe tiiru tee otsa ja tagasi ja call it good, I guess. No, temperatuur on siukene. Muidugi ma andsin talle just pähe, aga samas mul puhub ka nii kuuma kui vähegi võimalik tuppa ja ta on ikka üle 90 kraadi, nii et ja peaks midagi ette võtma sellega. Siin ei ole küll roolivõimu, aga kuna see auto kaalub ainult mingisugune 1100 või 1200, ma ei tea, 937 DCV on selle number, et siis on täitsa nagu okei keerata, kui on kiirus sees vähemalt. No, kütus ka tõuseb meil jälle ja temperatuur ka tõuseb jälle, tuled ka põlema, need kaugtulesid, suunatuled, ikka mitte midagi. Äkki on asi kangides või? Ma ei tea. Muusika. Ma valuta tähelepanu. Nagu päris auto, noh. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat infoleht. Nagu päris auto. Enne tarvitamist lugege põhjalikult pakendis olevat infolehtena.
Mom, I'm on TV. Aga näed, nüüd rahulikult võttes, siis on isegi tuleb alla 90. On ikka ventikate süga, kas mul vent ikka huugab või? On kindlad või? Ei, vent hakkab ikka huugama. Vent huugas enamus ajast. No jah. Runs and drives great, man. Numbrituled töötavad või? Numbrituled ei tööta. Oh no! Nagu vaata, kui kerge see on. See lihtsalt seisab, on ju. Kannalt tõmban, juba läheb, noh. Kaalu väga midagi. Saate rekkarist järgi vaadata või siis ma panen kuskile üles numbrid. No nüüd jahtub. Kui vent tuugab ja sisse puhub kuuma, aga võtame selle sisemise ringluse küljest ära, põrmine ära. Vaatame, mis ta siis teeb. Vaatame seda temperatuuri andurit. Pean tühigaasi natukene või tühikäiku natukene tõstma, sest et see vibreerib nii hullusti siin sees tõudnena. My wife! Ikka vaikselt tõuseb see seal. Oleks peale mikrofoni küll ka panema, ma nüüd mõtlen nendeks sõitudeks. Ikka vaikselt tõuseb temperatuuri need ikka, jah? Mis mõttes, mis imet? Mis ta sõidab? Vaata, on kogu aeg sõitub pill olnud. Lihtsalt ta kipab üle komenema ja mul suunatuled ei tööta, pidurid on vaja üle käia, sidur. Ja tagasi taastusraavi järjekorda. Runs and drives great, man! Olen väga äge. Okei, noh. Tšuke see video oli siis. Peale seda ringi tuulamist klapikambriga on kuiv. Nüüd on mul mikrofon ka tagasi, aga sa võib-olla said sellest juba ilusti aru. Nüüd seda osmokaamerat, mis oli selle video põhimõte, enne kui mul läks natuke käest ära, ma hakkasin nautima Audiga sõitmist. Ei, tegelikult mulle väga meeldib see auto. Jah, seda kaamerat ma olen juba natukene varasemalt kasutanud jätkuvalt ühe projekti raames, mis meil siin Rasmusega augusti alguses tulemas on, aga selle kohta ma ei saa mitte midagi ette enne mõelda. Meil on hetkel esmaspäev 22. august, kell on kohe 8. Nüüd ma lähen tuppa, hakkan editima seda videot. Millal meil selle projekti videot tulevad? 24.31. 7. on nüüd 7. on see päev, kui hakkab selle projekti kohta natuke rohkem selgust tulema. Seni kauaks aga mul on üks nädal siis veel ette planeerimata, mis video sinna teha. Võib-olla vahetan siit selle radika ära, radiks on mul olemas. Aga võib-olla ei jõua, võib-olla teen midagi muud. Et vot, siuke lugu laul. Kui sul meeldis see video, sa võid selle julgelt panna like'i. Kui sa pole seda juba teinud, siis kindlasti subscribe'i siia kanalil, juhul kui sulle meeldib Kirsika või Polli või Aadu või Daisy või Roim 80 kuskil seal kaugel.
või Elsa, sest et mul on nii palju autosid ja nendega ikka juhtub mingeid segeldusi. Täna küll oli rohkem niisugune tehnikavideo, aga üldjoones on siin ikkagi autovideod, keerame ennast natukene päikse poole, see on iga kaameraga hea tava. Et jah, ja kui sa jõudsid siia alla, sa võid märku anda, kumma pilt sulle rohkem meeldib, kas selle Osmo kaamera, millega ma siis hetkel filmin, või minu telefonikaamera pilt. Ja siia lõppu veel kõige viimaseks asjaks siis ümberjalutus Kirsikast, kõigepealt Osmo kaameraga ja siis telefonikaameraga. Nii et vot, siuke video.